Club Junta, Muli bwanji? Building Konse. Better Africa. Pali mphekesera imene ikumvekamveka, imene ili mkamwamkamwa kwa masiku amene wawa. Nkhani yake ndiyokhuzana ndi anzathu ambomawa komanso akuluakulu a asilikali ndi ena apolisi. Iwowa zikumveka kuti alandira ndalama imene akuti akagawane ndi anyamata ena oti ozawathandizira kuzalimbana ndi wina aliyense yemwe azaonetse ziwindi kapena kuti mphamvu zotchingira awo omwe adzabwere poyera kapena kuti adzaime pa mtunda namati Lazarus McCarthy Chakwera sanawine mu zisankho zimene zomwe zikudzazi za pa 16 September 2025. Abale ndi alongo, ine zambiri zoyankhula ndilibe, koma ndikupemphani kuti mwatcheru mveserani zomwe ayankhula Mr Blessings Chaima kuti mumve nokha, osati zam'maluwa. Khalani momwepo, pangani subscribe ndipo tipangeni follow kuti zambiri isamakuphonyeni. Club Junta, Building Better Africa. Amalawi, ulendo wa September chaka chino wachisankho ndi ulendo wovuta kwambiri, chifukwa amene tikupikisana nawo ndi anthu amagazi, salemekeza za umoyo wa munthu, ndipo akamaona munthu akufa, akukhapidwa, iwo satekeseka, chawo ndi chimwemwe. Ndimati ndipemphe Amalawi osiyanasiyana, Chitipa to Nsanje, m'mayiko osiyanasiyana, tiye tiyambe kukonzekera kupeza zida zimene zitithandizire kuziteteza pa September pano tikaponya chisankho chathu, chifukwa chisankho chathu cha September chikuzasokonezedwa ndi Annabel Mtalimanja ndipo chikuzatetezedwa ndi mkulu wa asilikali komanso mkulu wa apolisi. Zomvetsa chisoni kuti Valentino Phiri, amene ndi army commander, komanso Merlyne Yolamu, amene ndi mkulu wa apolisi, alumbira kuzateteza Annabel Mtalimanja pamene adzalengeze kunena kuti chisankho Lazarus Chakwera ndi amene wawina. Agwirizana zozaphwanya maufulu a anthu dala, ndipo anthu tikazayesera kulira mdziko muno ndi pansewu ndi masitepe osiyanasiyana, iwo watu alumbira kunena kuti adzayesesa, azapange chothekera kunena kuti adzazimise moto wa anthu pamene tizakhale tikulira. Izi zikuchitika chifukwa chani? Army commander ali ndi mantha ndipo naye akufuna azimenyere nkhondo yekha amene. Army commander Valentino Phiri akukhuzidwa ndi imfa ya Saulos Chilima, ndi anatenga gawo lalikulu kwambiri pakuphedwa kwa Saulos Chilima ku Chikangawa. Ndiye akuziwa kunena kuti MCP ikangoti yachoka mboma, iyeyi akhala pa mavuto aakulu kwambiri, chifukwa Chilima ndi army commander panali nkhani. Kumbukirani nkhani ya Chilima atamangidwa ndi boma la MCP, nkhani itu inafika ku court, ndipo nkhani imakhuzanso Malawi Defense Force. Army commander anawuzidwa kuti apite ku court akayankhe zina ndi zina, komano sanapite ku court kucha. Tinaona MCP ikuthesa mulandu umenewu. Zotsatira zake, army commander ndi boma la MCP anapanga chiwembu chongopha Saulos Chilima. Kuthesa mulandu wa Saulos Chilima inali nyambo yoti MCP akhale naye pafupi, azimtuma, azimgwiritsa ntchito, cholinga apeze njira yoti amuphe. Ndiye army commanderyi akudziwa kunena kuti once MCP government is out, nayenso adzafinyidwa kotheratu, chifukwa ali ndi nkhani zimene akuyenera kuti adzafunsidwe, adzakwenyedwe pa nkhani yokhuzana kufa kwa Saulos Chilima ku Chikangawa. Chifukwa cha ichi ni chifukwa chake iyeyi akulimba mtima kunena kuti adzagwiritsa ntchito asilikali, potengera kuti iye ndi army commander, ndi mkulu wa asilikali. Adzalamula anyamata ake kupanga china chilichonse kulimbana ndi anthu mdziko kuti anthu akhale bata pamene anthu adzakhala kudandaula kunena kuti chisankho sichinayende bwino, Chakwera sanawine. Naye Merlyne Yolamu akukhuzidwanso ndi imfa ya Saulos Chilima. Akufunanso naye kuzimenyera nkhondo, kuziteteza kuti boma la MCP lisachoke, kuopa kuti akayankha nawo mafunso. Adzagwiritsa ntchito apolisi. Kupanga nkhanza zosiyanasiyana, kupangira nkhanza Amalawi odandaula. Kudzakhala ma tear gas oopsa, kudzakhala zosamwisa zoopsa, kumangidwa anthu ochuluka kwambiri pamene anthu adzapange chisankho chotuluka ndi kupita pa msewu. Izitu akuti akuzikonza mwadaladala kuti anthu tisazazuke ndi kudandaula mdziko muno. MCP chiganizo chimene yachipanga ndi chonena kuti pavute pasavute iwo sakuchoka mboma, ndipo sakudera nkhawa ndi kuti zotsatira zidzakhala zotani pamene MEC izalengeze kunena kuti iwo apambana. Kaya kuzakhala ziwawa, ali okonzeka kulowa mu ziwawa. Iwo sakudandaula ayi. Za mtendere wa Malawi alibe nazo ntchito. Chimene iwo akuyang'ana ndi bola iwo akhale pa mpandopo, asachoke. Zilibe kanthu kuti mpando aukakamira munjira ya nkhondo kapena munjira ya mtendere, izodo izo sakulabada. Chimene akulabada a MCP ndi kukhala pa mpandopo kwamuyaya. Ndi chifukwa chake Amalawi tikuti tilimbe. Taona maiko anzathu kuli kulimbana, akutibulana ndi asilikali, akutibulana ndi chitetezo cha ziko. Ifenso Amalawi tili ndi kuthekera ngati chitetezo cha ziko chitasatira zimene anthu opeperawo amene akususana ndi chifuniro cha Amalawiwo akufuna. Ngati Malawi Defence Force ingasatire kuteteza Chakwera, kuteteza MEC atalengezedwa kunena kuti Chakwera wapambana mu September muno pamene Amalawi sanamvotere, ngati Malawi Defence Force ingamvere Army Commander Valentino Phiri kuti adzipha anthu mdziko muno, azipangira nkhanza anthu mdziko muno chifukwa choti anthu akudandaula ufulu wawo umene waphwanyidwa pa chisankho. Ndi chifukwa chake tikulimbikitsana Amalawi kunena kuti nthawi yabwino, tiye tiyambe kukonzekera kupeza zida zoti tizathe kuyima nazo. Pali kuthekera Amalawi ifeyo kuyima ndithu kumenyana ndi chitetezo cha ziko ngati chitetezo cha zikocho chasankha kulimbana ndi ife Amalawi. Tili ndi kuthekera kolimbana ndi apolisi, tili ndi kuthekera kolimbana ndi army. Ndi zotheka zimenezo. Tikuyenera Amalawi tivale zilimbe chifukwa chisankho cha 2025 ndi chovuta kwambiri, chifukwa tikhala tikulimbana ndi anthu amene iwo anazowera kupha, anazowera kukhesa mwazi. Anthu amene tikulimbana nawowa, a Malawi Congress Party, Chakwera ndi boma lake, ndi osiyana kwambiri ndi maulamuliro amene apitawa, maulamuliro a DPP ndi maulamuliro enawo. Anthu amalemekeza democracy, amafunira dziko zabwino, zadziwawa ayi. Koma si boma la MCP. Boma la MCP tikuyenera Amalawi tivale nawo zilimbe. Na Lazarus Chakwera ndi munthu olimba mtima kwambiri. Uyiyo sangachite give up mwachisawasawawa. Alolera kunena kuti mdziko muno anthu tidulane mmakosi, alolera kuti mdziko muno anthu tithamangemo. Ndiye Chakwera ameneyoyo. Soka ndilo Chakwerayo akuyenda limodzi ndi army commander, akuyenda limodzi ndi mkulu wa apolisi. Vuto lagona pamenepo, chifukwa mkulu wa apolisi, mkulu wa asilikali, onsewa ndi a Malawi Congress Party, ndipo onsewa ndi anzake a Chakwera. Sangalole kunena kuti Chakwera akumane ndi ziphinjo mboma lake Amalawi atamuukira. Army commander apanga chothekera, agwiritsa ntchito asilikali kupangira anthu nkhanza mdziko muno, ndipo Merlyne Yolamu apanga chothekera kugwiritsa ntchito apolisi kupangira nkhanza anthu mdziko muno. Ndi chifukwa chake tikunena kuti Amalawi tikuyenera tikhale anthu okonzeka pa chisankho chimene chikubwerachi. Amene muli ndi zida, zisungeni pabwino. Amene tilibe zida, ngati tili ndi kuthekera, tiye tipeze zida, tizisunge, tizatuluse pamene chitetezo cha dziko chizapange chiganizo cholimbana nafe malo motiteteza, chifukwa asilikali ntchito yawo ndi kuteteza dziko la Malawi, kuphatikiza nzika zake, kuti nzikazo zisakumane ndi chiopsezo china chilichonse. Koma ngati atazachoka mu line imeneyo, malo motiteteza nkuyamba kutipangira nkhanza, Amalawi tikuyenera kulimba nazo, kulimbana ndi chitetezo cha dziko. Taona maiko ena akuwukira chitetezo cha dziko mpaka ndikuchigonjetsa chitetezo cha dziko. Tili ndi kuthekera Amalawi ife ngati titagwirizana kuti timange chimodzi, kuti ngati asilikali atazalephera kutiteteza ife, ufulu wathu umene udzaphwanyidwe mu September muno, ngati asilikali atazalephera kuteteza ifeyo, we got no choice koma kulimbana ndi asilikali. Tilibe kuthekera, tilibenso chisankho china koma kulimbana ndi apolisi kufikira ufulu wathu utetezedwe. Zilibe kanthu adzatipha, at least dziko lapansi lidzakhala likudziwa kunena kuti ku Malawi anthu akumenyera ufulu wawo pamene chitetezo cha dziko chawawukira. Ndipo tizapeza anthu otithandizira a maiko ena. Tidzaona maiko akuluakulu akulowerera kutithandiza kulimbana ndi chitetezo cha dziko lathu chifukwa choti chasankha zolimbana nafe Amalawi m'malo moteteza ufulu wathu umene waphwanyidwa. Iwo adzakhala akutipangira nkhanza kuti tikhale chete, tivomereze kunena kuti Lazarus Chakwera wawina. Amalawi, tiyeni tikhale okonzeka. Chisankho chimene chikubwerachi ndi chosamwitsa kwambiri. Ndi chisankho cha mwazi umene sunaoneke chifukwa tikulimbana ndi anthu okupha. Soka ndilo, Annabel Mtalimanja wapanga kale chiganizo chozalengeza kunena kuti Chakwera wawina. Masankhowa tingopita kukavota chifukwa choti mdziko muno malingana ndi malamulo timayenera tikhale ndi 5 years ya masankho. Tingopita kukakwaniritsa kuti dziko lapansi lione kunena kuti chisankho chachitika mdziko mwathu. Koma owina malingana ndi chifuniro cha MEC, osati chifuniro cha Amalawi koma chifuniro cha MEC ndi MCP, owina adzakhala Lazarus Chakwera. Ndipo ochita backup kuti anthu mdziko muno tisalubwerubwe idzakhala Malawi Defence Force, komanso adzakhala apolisi mosogozedwa ndi mkulu wa apolisi komanso mosogozedwa ndi mkulu wa army wa asilikali Valentino Phiri komanso Merlyne Yolamu. Anthu amenewa ndi amene adzayambitse ziwawa mdziko, kuti ngati mudzakhale ziwawa anthu ndikupsa mtima kuyamba kubwezera, ziwawa zimenezi zidzachokera kwa army commander komanso zidzachokera kwa Merlyne Yolamu, winayo mkulu wa apolisi, winayo mkulu wa asilikali. Amene ndi amene akubweretsa chisokonezo mdziko muno. Ndipo Amalawi, tisakhale ndi mantha. Tikungoyenera tizikonzekerese, tiyambe kutoleratolera mipaliro, tiyambe kutoleratolera zina ndi zina ngati kuthekera kulipo kukonzekera kuzaziteteza, chifukwa tikangololera kunena kuti Lazarus Chakwera apitirebe kukhala pa mpando 2025 uno, apitirebe kulamulira mu September muno mpaka 2030, Malawi ikhala pamasaza, chipululu chenicheni, ikhala desert imene dziko lapansi lizavuta kukamba zambiri ya Malawi, chifukwa mwa Chakwera mulibemo usogoleri. Tidangopanga mistake kumuyika Chakwera. Sitidadziwe kunena kuti Chakwera ndoyipa mtima chonchi, Chakwera ndodontha chonchi, Chakwera ndombwambwana chonchi. Tikuyenera Amalawi tigwirane manja kotheratu, tisalole kuti MCP ipitirire kulamula dziko la Malawi, ngakhale kunena kuti MEC yapanga kale chiganizo chozawinitsa Lazarus Chakwera, ngakhale kuti army commander wapanga kale chiganizo chozalimbana ndi anthu mdziko kuti anthu akhale chete, avomereze, kuwakakamiza kuvomereza kuti Chakwera wawina, ngakhale kuti apolisi, mkulu wa apolisi wapanga kale chiganizo chozagwiritsa ntchito apolisi kukakamiza anthu mdziko muno kuti Chakwera wawina, koma ifeyo anthu mdziko, for the sake of protecting our rights, ifeyo tisazalole. Ndipo ngati kuli kuphedwa, tizaphedwe mdziko mwathu ndi army, tisaphedwe mdziko mwathu ndi apolisi amene apanga ziganizo kuzera mwa akuluakulu, osati tu anyamatawo apa ground apanga ziganizo, sakuzidziwa zimezi, iwo ndi ongolamulidwa, koma akuluakulu, army commander ndi mkulu wa apolisiyo ndi amene apanga ziganizo zimenezi pogwiritsa ntchito anyamatawo. Ndiye zidzakhala ndiwo anyamatawo kuvomereza kulimbana ndife anthu mdziko kapena kuyima nafe. Tizaona anyamatawo kuti ali mbaliti, chifukwa army commander sikuti angapite pa ground kumakamenyana ndi anthu, Merlyne Yolamu sangapite pa ground kumakamenyana ndi anthu, akudalira anyamatawo, ma juniors. Ndiye zidzatengera ma juniors kuzavomereza kuti iye, tiye tizikamenya Amalawi chifukwa choti Amalawi kudandaula kuti Chakwera wawina. Tizaona nthawi yomweyo kuti kodi zidzakhala zotani. Chifukwa chachi, Amalawi, tikupemphana kunena kuti tiyeni tikhale okonzeka, chifukwa sitikudziwa, nkutheka asilikaliwo adzavomereza kupangira nkhanza anthu mdziko muno kapena asilikaliwo adzakana. Koma ifeyo tikuyenera kukhala okonzeka, chifukwa chisankho ichi sichikukhala chisankho cha mtendere, chikukhala chisankho chovuta kwambiri motengera ndi anthu amene tikulimbana nawo. Tikulimbana ndi anthu amene saziwa democracy, ndi anthu amene iwo anazolowera ulamuliro wa chipani chimodzi ndipo zophana alibe nazo ntchito. Tikuyenera kunena kuti tikhale okonzeka kwambiri Amalawi mu September muno. Ine Blessings Chaima Rosario, Defenders Group for Good Governance. Club Junta, building better Africa.